Sasudah iko, ado pulo lagu ciek lai, basalah sajo ka ma nan rancak. Dari Bang Fairuz mandanga, Datuak Padang Gantiang lah dibaokan dek Uni Neti rang Situjuah. Ko iyolah padiah pulo tadanga dek Bang Fairuz. Babaliak mantri lah kaset baliak maneti. Ama Uni Neti. Buleh tayang, ya. Bang Fairuz kan lai di siko, manga baibo-ibo bana, ya. Di mano denai dagai, botio diganggam lapeh pulo. Tiok ka tangan, oi uda, oi. Tiok ka tangan punyo urang pulo, dek mah. Tiok ka tangan urang nan punyo lalai. Ai, ai. Sabanta dulu, Ayang, dari Bang Fairuz mandangakan pantun Ayang. Pasan dari Bang Fairuz kabake Ayang, dek mandangakan pantun nan sabanta ko. Itulah biaso dalam gurau nyo tu, Yang. Lah dalam adaik gurau nyo, ambiaklah dek Ayang putiaknyo, asa jan tau tangkainyo. Baitulah. Dari urang ka urang, untuak awak antah pabilo, bialah denai iduik sorang. Pado balaki nangko, pado balaki ciek baduo lalai, pado balaki ciek baduo memang. Ai, ai. Janda putra Padang galak sajo, bapanjang baa ko lagunyo, bialah denai baco iko. Bialah denai doyang nyawo. Bialah denai marando tuo memang. Bialah denai marando tuo lalai. Indak sangajo tu kawan yang boleh tu doyang. Ups. Dari Bang Fairuz. Apa panjang 50 tahun daya yang dah. Cuman babat. Adiak, adiak. Badiak nan 45 itu aja. Yo, 50 papanjangnyo baliak 45. Dari Bang Fairuz. Itulah nan mambuek mulai maleh Bang Fairuz kabake Ayang tu. Sabab bahkan dari tu, yo, ujuang pantunnyo juo ko, yo. Nan tipak dek Bang Fairuz iyolah nak bagantuang kabake Ayang bana, cuma nan inyo manulak juo. Nan Ayang ko manulak juo. Baa dek kode itu bunyi pantun Ayang, eh? Lanjut. Malam kini mandanga saluang nan beda jo udan tu, baa ka denai ka bagantuang. Oi, nan tangkai juo dek mawar. dari Bang Fairuz. Pasan dari Bang Fairuz, Bang Anton, iyolah abih main buek dek ayang ko Bang Anton tu. Kalau tipak dek Bang Fairuz, bialah nak balaki, malaki jam 3, asa sudah tu nak marando baliak, ndak baa doh. Kok marando nyo sudah tu? Jam 3 ndak baa doh. Lah jaleh denai jando permanen baitu, urang ko bakato mancaliak sajo den lah tenggen. Apolagi dapek wai dayo soi. Apolagi dapek mairiangan nyo nema. Apolagi dapek mairiangan nyo lalai. Selamat datang dunsanak bapa nan di luar. Silakan sabalah kito duduak nan baru tibo. Dek kurang jaleh mato mamandang. Bang Atar sarato jo kawan-kawan, kalau ndak salah, agak sabak-sabak pamandangan. Carilah cewek ka suku ai. Anak mudo pulo, carilah cewek nan mudo pulo. Iyo. Dek Datuak suku elok bapandangan, korono samalam bukan adan tolong dibari. Bialah kini diambiak urang, carilah cewek nan mudo pulo. Nan suami ka suku ai. Ai, taun kini, nan suami taun kini. Iyo, ai, ai, kalapan ka suku ai. Yalah, Bang Anton, kita curikan pulo ka Datuak Padang Gantiang. Saketek bari bacacah, banyak bari baumpua, mamadu sanak.